linda hora de llegar, ¿eh? ¿Dónde estabas? Apurate. Ya voy. Dale, que se enfría. A ver. ¿Qué? Vení. Sí. Párate acá. ¿Algo te brilla? Sí. No, no puede ser. ¡Cacho! ¡Cacho! Ahora vas a ver cuando te vea tu padre. ¡Cacho, vení! ¿Dónde estabas? Y no, en el auto. No hace tanto grito. Tu hija. ¿Qué te pasó, algo, vale? Mírala. ¿La viste, no? Mamá. Sí, la vi. Decía algo, así te ve. Habla. ¿Pero qué pasa? ¿Ahora te diste cuenta? Sí, enseñó algo, ¿no? Ah, menos mal. ¿Qué te pusiste? Un piercing, un narito. ¿Lo sabías esto, no? ¿Cómo ibas a ver? No, no me mires así, ¿eh? La acabo de enterar, igual que vos, cuando ya está hecho. ¿Pero qué lo parió? ¿Por qué a mí? Basta, no hables, no digas nada, que ya bastante hiciste por hoy. ¿Pero por qué? Si es un arito nomás. ¿Un arito? Pero mira cómo lo dice. Un arito, flor de aro en medio de la lengua. Pero decime, tan mal padre fui, ¿eh? ¿Pero qué decís? ¿Qué les pasa? Si no es nada. Yo te conozco, ¿eh? Vos esto lo haces por algo, si no, no lo haces así porque sí, sino... Me estás castigando. Me estás castigando. Me estás castigando. Ayer nomás. En el colegio. Pero decime, ¿qué es lo que tanto te molestó para hacerme esto? ¿Eh? ¿Qué es lo que me estás reprochando? ¿Que nunca te hice faltar un plato de comida en la mesa? ¿Que te obligamos a estudiar? Es eso, seguro, es eso. ¿Pero tenías que pagármelo así? ¡Ay, Cacho! Me hubieras pegado dos cachetazos delante de todo y no me hubiera dolido tanto. ¡Cacho, no te pongas así! ¿Pero cómo querés que me ponga? ¿No la viste mi propia hija? ¡Qué 15 años y con eso en medio de la boca! ¡Ay, pero hablan como si fuera, qué sé yo, la muerte! ¡Si no se ve! ¿No se ve? ¿No se ve? ¿Y qué carajo es eso que me encandila cada vez que abrís la boca? ¿Eh? ¿La ortodoncia? ¿Las luces del árbol? ¿La lechuga fosforescente? ¿Eh? ¡Es un arito! Nunca pensé que nos ibas a dar este disgusto. No soy, Marta, no soy. ¡Basta! ¡No digan nada más! Oh, una hija que quiera a sus padres no saldría a la calle con eso en la boca. ¡Qué linda que vas a quedar con eso colgando ahí! ¡Mira, una pinturita, mirá! ¿Quién se va a fijar? Sí, el tipo que te dé laburo, ese se va a fijar. Cuando vayas a pedir trabajo, vas a abrir la boca y el tipo te va a ver eso. ¡Ay, no digas boludeces! ¡Si no se ve! Lo va a ver, Valeria, lo va a ver. O vas a estar como una tarada todo el tiempo con la boca cerrada. Lindo trabajo vas a conseguir. Ni para abrir las puertas del baño de once te van a dar. ¿Vos sabés los sacrificios que yo hice por vos? ¿Las noches que me quedé despierta? ¿Eh? ¿Cuando volabas de fiebre? Yo también, Marta. Yo también las pasé. No, yo más. Vos dormías. Vos te levantabas y te ibas. Pero yo no. Yo me quedaba ahí, sola. Como siempre. Mirándote. Con ese miedo de que te pasara algo. De que yo no me diera cuenta y te me muriera de noche, ¿eh? Con una convulsión, o con un ahogo, o con algo, y después yo fuera la culpable. Y ahora vos nos haces esto. Ay, no los entiendo. Eso no te lo sacás más. A vos te parece que no es nada. Pero eso te marca para toda la vida. Ustedes dos están locos. Ahora resulta que los locos para las señoritas no somos nosotros. Y normales son los que se atraviesan la lengua con un pinche de lado a lado. Yo sé por qué te lo digo. A tu edad yo era como vos. Me creía muy piola. Que me la sabía toda. Que me llevaba todo el mundo por delante. Que tenía todo el futuro para mí. Pero no. Fuiste. La cagaste por el resto de tu vida. Todos te van a mirar y te van a señalar así con el dedo. Mira la torranta esa con el arito en la boca. ¿Sabes qué? Se te van a cerrar todas las puertas. Un día te vas a dar cuenta que no hay más oportunidad. La tenías en la palma de la mano y la perdiste. Y ahí, recién ahí, te vas a dar cuenta cómo mandaste todo a la mierda. Te fuiste a la banquina y ni siquiera viste venir el golpe. Eso es el arito de mierda que te pusiste. Para eso tanto romperse el culo. Tanto pensar en todos menos en uno. Tantos sacrificios al final, la verdad, mirá, no sé. No sé. ¿Al final qué? ¿Qué? Al final dijiste. Sí. Termina la frase, ¿al final qué? Nada, qué sé yo, no sé. Yo sé bien lo que quisiste decir. Pedro, yo sé lo que quise decir, no, y vos sí.
Sí, sé muy bien lo que quisiste decir con eso de pensar en todo menos en uno. Qué bien, ahora empiezan ustedes. Cállate, esto es con tu padre. Claro, ahora agárratela conmigo. La que se puso el aro en la boca es tu hija, por si no te acordás, ¿eh? Termina lo que querías decir, a ver, terminalo. Al final, no sé por qué carajo me quedé con ustedes. Eso querías decir, ¿no? Tenés pelotas y decilo, ¿eh? Decilo que tenías guardado hace tantos años, decilo. Cállate, Marta, no digas boludeces. A mí también se me cerraron las puertas, ¿te acordás? No solamente a vos te cagaron el futuro. ¿Por qué no la dejamos acá mejor, eh? Pero yo sí me acuerdo del día que me fui a la banquina. Bien que me lo acuerdo. ¿Vos creés que yo soñaba a los 15 años con esta vida de mierda? Hijo de puta, enterrada en un trabajo de cuarta, ¿eh? ¿Vos creés que ese era mi sueño? 20 años y con la panza, ¿eh? 20 años y una vida cagada. Mamá. Estoy ahí. ¿Estás contenta ahora? Vos tenés la culpa. Vos empezaste sola, como siempre. Siempre la misma, Marta, como siempre quilombo. Parece que no podías estar tranquila. Mirá, mirá el quilombo que armaste. Todo te lío por un arito de porquería, que ni se ve, ni se nota. Si vos te quejaste, para mí está bien. ¿Yo? Si vos me decís, no me voy a dar cuenta que traigo el arito. Pero bueno, dale manija, dale manija. Mirá el arito, mirá el arito. ¿Cómo quieres que lo mira con la boca cerrada? Un arito de porquería tanto de pelo, que por Dios. El culpable soy yo ahora. Parece que no pudieron vivir sin hacer quilombo, che. ¿Qué tiene? Mira, así ni se ve, ni se nota. Tengo que tener una mitad de lince para poner un cachito de arito en la lengua. Es más, te digo, si me apurás, menos mal que fue en la lengua. Y no como eso que se pone en la nariz o en el labio. Por lo menos ahí no se ve. O un tatuaje. Eso. Tenés, eso mucho peor, es para toda la vida, no te lo sacás más. En cambio el arito, si vos querés, te lo sacás así, como si nunca hubiera nacido, como si nunca hubiera existido. Sí, mirándolo bien. Pero claro que sí. Vale. Vení, tonta, vení. Vale. Tu padre te está hablando. No quiero. Vení, vos sabés cómo es tu madre. Ah, dale. Otra vez yo. Si te queda bien, va. Está bien. Si a papá le gusta, está bien, ¿entendiste? Ah, lindo ejemplo le das. Esto es una cosa entre el padre y la hija. Sí, vale. No te quiero, voy a llorar. ¿Mm? Un beso, papá. Vamos. Eso, mi nena. A ver, abrí la boca. Un poquito más. Ah, un poquito más. Ah. Mira, Marta. Qué lindo. Here I am. I got the jizz from a friend of yours named Vanessa Bed. She said she told her a fantasy that got her all wet. Something about a little box with a mirror and a thing inside. What she told me then got me so hot I knew that we could slide. Get up. 23 positions in a one night stand. Get up. Only call you after if you still can. Get up. Here I am. Here I am. Get up. 1, 2, 3, 9, little kitty, I ain't drinking. Scope this, I was just thinking. You trust me, what a ride. If you was thinking the same, we could continue outside. Lay your pretty body against the parking meter. Strip your dress down like I was stripping a Peter. Enjoy. Let me show you, baby, I'm a talented boy.